Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada murid-murid sekalian. Pada hari ini kita akan sambung sesi pembelajaran kita secara dalam talian, yaitu masih lagi pada bab 3 elektromagnetan, subtopik 3.2, daya ke atas konduktor pembawa arus dalam suatu medan magnet. Subtopik ini adalah kesinambungan daripada subtopik lepas 3.1, yaitu medan magnet pada konduktor pembawa arus. Seperti yang kamu telah pelajari, apabila ada satu konduktor pembawa arus yang dialirkan dengan arus elektrik ke atas, maka di sekelilingnya itu akan wujud medan magnet yang dikenali sebagai elektromagnet. Dan arah bagi medan magnet tersebut ditentukan menggunakan petua genggaman tangan kanan. Seperti yang telah kita pelajari, maka kita tahu arahnya adalah melawan arah jam. Pada bab ini kita akan lihat apa yang akan terjadi apabila konduktor yang kita alirkan arus tadi, dawai yang membawa arus tadi, kita letakkan di dalam satu medan magnet kekal. Apa yang berlaku kepada konduktor pembawa arus apabila berada dalam suatu medan magnet kekal? Apabila kita letakkan konduktor tadi yang membawa arus dan kita tahu di sekelilingnya ada medan magnet, ini kita bawa masuk ke dalam satu medan magnet kekal. Ini adalah magnet kekal. Dan ini adalah konduktor pembawa arus. Maka akan wujud satu daya. Daya itu akan bertindak. Daya itu akan menggerakkan konduktor tersebut. Arah daya itu ditentukan menggunakan petua tangan kiri Fleming. Petua tangan kiri Fleming. Ini adalah bagaimana cara membuat petua tangan kiri Fleming. Menggunakan 3 jari. Ibu jari sebagai arah daya. Dalam topik ini kita akan banyak mencari ataupun menentukan arah daya yang bertindak. Dan jari telunjuk adalah menunjukkan arah medan magnet, yaitu daripada utara ke selatan. Ini memang sentiasalah dari utara ke selatan, dan I adalah arus lah. Boleh lihat di sini. Dan ketiga-tiganya ini akan sentiasa berserenjang antara satu dengan yang lain. Semuanya membentuk sudut 90 darjah. Macam keklik lah ini. Ini adalah aktiviti lah, dan ini adalah hasilnya.
So, kita lihat di sini, perhatikan. Tentukan arah arus mengalir pada rod kuprum, arah medan magnet, dan arah daya yang bertindak. So, force lah. Yang paling penting di situ adalah daya. So, untuk kita menentukan kemana rod kuprum ataupun konduktor itu bergerak, ini adalah konduktor tadi, konduktor pembawa arus. Oke. Itu konduktor kita diletakkan di dalam medan magnet kekal. Ini magnet kekal. Dan kita tahu akan terhasil daya. Akan ada satu daya yang bertindak ke atas konduktor tersebut. So, of course, sebelum kita menentukan daya, arah daya, so first kita kena tahu arah arusnya, dan kita kena tahu arah medan magnetnya. Baru kita boleh gunakan tangan kiri Fleming. Jadi, so untuk situasi yang pertama, battery atau setting arus mengalir daripada positif ke negatif. So, kita tahu dia keluar kertas. Kita ambil keluar kertas, guys, supaya mudah untuk kita membayangkan. Kalau tepi kita ada atas, bawah, kiri, kanan, dan juga luar kertas dan dalam kertas untuk mengilustrasikan 90 derajat itu mudah. Oke, so ini arah keluar kertas, maka first step adalah jari telunjuk. Jari telunjuk menghala daripada utara ke selatan, so N itu stand for north, utara ke selatan, so maksudnya jari telunjuk ke bawah dan jari hantu keluar kertas ataupun keluar screen lah. Kalau kamu tengok di handphone ataupun di laptop, maka keluar screen. So, ibu jari otomatis menghala ke sebelah kanan. Oke. So, case yang kedua ini apa yang berbeza? Oh, dia punya cell ring diterbalikkan terminal positif dan juga negatif, maka arus akan mengalir masuk ke dalam kertas ataupun masuk ke dalam screen. Oke, so guna kaidah yang sama, jari telunjuk menuju ke arah selatan ataupun dari utara ke selatan, still sama. Oke. Dan arus masuk ke dalam kertas, maka kita akan dapati ibu jari akan menghala ke sebelah kiri. Oke, so itulah arah daya. Oke, guys, begitu juga dengan gambar aja yang kedua dan yang ketiga, Anda boleh coba sendiri. Sini yang berbeza, dia terbalikkan kutub utara dan kutub selatan bagi magnet. Oke, guys, saya harap kamu boleh paham lah. So, bagaimana pembawa arus tadi ataupun konduktor pembawa arus tadi mengalami daya? Mesti Anda tertanya-tanya. Very simple. Ini adalah ilustrasi ataupun mekanisme lah bagaimana berlakunya ataupun bagaimana konduktor tadi mengalami daya. So, ini kita lihat medan magnet bagi magnet kekal. Ini kita sudah belajar, kamu sudah belajar pada sains, mungkin sekolah rendah, mungkin juga rendah lah. Dan ini adalah yang kita telah pelajari yang lepas, konduktor pembawa arus menggunakan petua genggaman tangan kanan.
Dan bila kita gabungkan atau kita masukkan konduktor tadi ke dalam satu medan magnet, maka akan terhasil daya. So, bagaimana dia terhasil? Kita kena gabung. Okay. So, kedua-dua medan magnet ini berinteraksi apabila kita letakkan konduktor tadi di dalam medan magnet kekal. Jadi kedua-dua medan magnet tadi berinteraksi dan menghasilkan satu medan magnet paduan dinamakan sebagai medan lastik. Guys, ingat lagi konduktor tadi seperti yang kita telah pelajari pada 3.1, dia menjadi elektromagnet ataupun magnet sementara. Magnet sementara tadi kita bawa masuk ke dalam magnet kekal, medan magnet kekal, dan berlakulah interaksi antara kedua-dua medan magnet dan menghasilkan satu medan magnet paduan yang dinamakan sebagai medan lastik. So, medan lastik inilah yang menyebabkan daya bertindak. So, arah daya tadi ditentukan menggunakan petua tangan kiri Fleming. Ini adalah penerangannya lah. Secara ringkas bolehlah dikatakan. So, kenapa boleh berlaku? Kenapa garis di atas ini lebih padat berbanding garis yang di bawah nih? Banyak lain sebelah atas, sebelah bawah ini ya sedikit saja. So, ini disebabkan oleh arah anak panah paduan. Oke, arah anak panah tuh garis di bagian atas, garis medan magnet tadi adalah dalam arah yang sama. So, kalau kita lihat tadi, medan magnet kekal dan juga medan magnet bagi konduktor pembawa arus, dia pada arah yang sama ke kanan. So, dia menyebabkan medan magnet di bagian atas itu lebih kuat. So, ini medan magnet kuat. Dan manakala di bagian bawah tuh, kalau kita lihat arahnya bertentangan dan menjadikan paduan medan magnet di situ lemah. Oke, so perbedaan kekuatan medan magnet bagian atas dan bawah ini menyebabkan wujud satu daya paduan. Oke, daya paduan di mana daya paduan akan menyebabkan konduktor ditolak daripada kawasan medan magnet yang kuat, dia akan tolak ke kawasan yang lemah dan terhasillah daya. So, itulah daya yang terhasil. Oke. So, lukiskan medan lastik dan tentukan arah daya tolakan yang dihasilkan dalam rajah ini. Nah, so, begini, kita kena tentukan dahulu kemana putarannya itulah. Kemana putaran ini kita tahu daripada utara ke selatan, dan ini kita tahu keluar daripada kertas, maka kita akan dapat medan magnet melawan arah jam. So, bila melawan arah jam, di bahagian bawah ini lebih kuatlah dia berarah. Ini kita tahu melawan arah jam, dan kita tahu arah medan magnet dia ke sini. Dan kalau kita lihat arahnya sama, dan bolehlah kita bolehlah kita lukis dia punya gabungan medan magnet atau dikenali sebagai medan lastik. Oke, medan lastik. So, ini adalah medan lastik kita, dan kita ketahui daya akan bertindak ke atas. Oke guys, paham? So, guna arah daya sahaja.
dan ini dia bertentangan, maka dia lemah lah, ya, bagian atas. Ya. Begitu juga yang kedua, oke, daripada utara ke selatan, dan ini mengikut arah jam, atau dia mengikut arah jam, maka menggunakan petua genggaman tangan kanan, nah guys, jangan lupa. Maka kita tahu di bagian bawah nih arahnya sama, dan garis di atas lebih padat lah guys. Oke, ini lebih padat. Nah, di bawah nih kurang padat, dan ini menyebabkan daya tertarik ke atas juga, ataupun daya bertindak ke atas lah. Ataupun Anda boleh menggunakan petua tangan kiri, landing ibu jari ke selatan, dan jari hantu masuk ke dalam kertas untuk case yang kedua. Oke, masuk ke dalam kertas, maka ibu jari akan menghala ke atas. Oke. So, untuk yang ketiga, apa yang berlaku apabila digabung kedua-duanya? Apa yang berlaku? So, kita tahulah dia akan, kita boleh buat satu lah. Oke. Kita tahu dia akan, yang ini akan mengalami ke bawah, dan ini akan ke atas. Again, bawah dan ke atas. Oke, yang ini bolehlah begitu, dan yang ini, dan kita tahu, oke, yang konduktor sebelah kiri ini akan ke bawah, dan konduktor sebelah kanan dia akan bergerak ke atas ataupun mengalami daya tolakan ke atas ya guys. Ini kita tentukan satu-satu lah. Ini kita guna tangan kiri Fleming, di juga tangan kiri Fleming untuk membentuk dia punya medan elastik. Okay. So, boleh? Diharapkan bolehlah. Dan begitu juga, jangan lupa anak panah. Begitu juga dengan rajah yang keempat. Terbalikkan arah pengaliran arus bagi kedua-dua konduktor, maka kita akan dapati dia ya sebegini rupa lah guys. Oke. Nah, dan ini adalah kawasan paduan yang lemah. Oke, untuk wayar ini, yang ini di sini adalah kawasan yang lemah lah. So, anak panah tuh daripada utara ke selatan. Dan kita ketahui akan berlaku ataupun daya yang bertindak untuk konduktor yang pertama ke atas, untuk konduktor yang kedua dia ke bawah. Oke. So, apakah yang mempengaruhi faktor-faktor yang mempengaruhi magnitude daya yang terhasil? Of course lah, bila kita letakkan dia di dalam satu medan magnet, maka berlaku daya. Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan daya tersebut? Oke. Atau magnitude nilai daya tersebut. So, first, arus yang kita alirkan pada konduktor pembawa arus tadi, yang kita alirkan pada konduktor, apabila tinggi arus, maka tinggi juga lah daya yang bertindak ke atasnya. Kemudian yang kedua, kekuatan medan
magnet kekal. Semakin kuat medan magnet kekal, semakin besarlah daya yang bertindak. Dan semakin besar kita guna magnet tuh, semakin kuat daya yang bertindak. Faktor lain seperti kalau kata ketebalan dawai yang kita guna, konduktor tadi, semakin besar luas kelihatan lintas, rendahlah rintangannya, dan arus yang lebih, so dia kembali kepada poin E lah. So ini adalah asas yang dua nih. Oke guys, very simple. So ini adalah bagaimana gegelung membawa arus dalam medan magnet mengalami daya putaran. So ini adalah gegelung, sama dengan konsep motor lah, cuma ini adalah asas. Kemudian kita akan lihat motor. So, bila kita lihat di sini ada A, B, C, dan D. Nah, ini yang mempunyai dua konduktor sebenarnya. Kalau kita lihat yang AB daripada A ke B ini, seolah-olah dia satu konduktor yang membawa arus, dan CD ini juga merupakan konduktor pembawa arus. Kedua-duanya mengalami daya disebabkan dia diletakkan di dalam satu medan magnet kekal. So dayanya seperti yang dilabel lah, F. Bagi AB dia ke bawah, dan bagi CD dia ke atas. Bagaimana kita tentukan? Of course menggunakan tangan kiri Fleming. Untuk AB masuk ke dalam kertas, maka jari telunjuk utara ke selatan, jari hantu masuk ke dalam kertas. Maka kita dapati ibu jari ke bawah. Untuk CD, begitu juga jari telunjuk utara ke selatan, jari hantu keluar kertas, maka ibu jari ke atas. Boleh guys? Ya, very simple saja. Kita menggunakan steel tangan kiri Fleming. Jadi apabila dua kesan daripada kedua-dua daya yang bertindak tadi, kalau kita lihat ini ke atas dan ke bawah, maka kita ketahui daya yang bertindak menghasilkan satu putaran, menyebabkan gegelung tadi berputar arah jam. Nah, ini adalah konsep bagi motor lah, kebiasaannya motor elektrik. Nah, ini tadi kita sudah lihat. Nah, motor bagi elektrik ataupun motor arus terus, dia sama saja. Dia akan mengalami putaran lah menggunakan tangan kiri Fleming. Kuncinya itu dia guna komutator, ya, bahasa Melayunya komutator. Jadi komutator ini mudah sejak dia ikut berpusing dengan gegelung tadi dalam motor. Dalam motor ini ada dibina satu gegelung semacam ini, tapi lebih banyak lah, lebih padat, menyebabkan dia berputar. So semacam apa sebenarnya motor arus terus? Motor arus terus ini contoh macam kipas yang kamu gunakan arus terus yang menggunakan baterai. Oke. Kemudian motor bagi kereta mainan dan sebagainya. Nah, itu menggunakan arus terus, dan prinsip kerjanya beginilah. Dia berputar. Kereta mainan, tayar berputar disebabkan oleh motornya. So motornya itu menggunakan prinsip, dia konsep. Konsep daya saling tindak antara konduktor pembawa arus dan juga medan magnet.
magnet. Di dalam motor itu ada dawai yang digelung, yang dibuat gelung, dan ada magnet di sekelilingnya menyebabkan dia berputar mengikut arah jam ataupun melawan arah jam, bergantung kepada kedudukan battery lah. That's why dia boleh, kalau kereta kontrol tuh dia boleh ke depan dan ke belakang. Oke guys, nah, itu bergantung kepada putarannya lah. Oke, so ini adalah konsepnya sama saja, fokus kepada arah arus mengalir. Oke, ini utara dan selatan. Jari telunjuk dari utara ke selatan dan kita buat untuk kedua-dua belah AB dan CD. Oke, untuk AB jari telunjuk utara ke selatan, minus ke kanan, dan jari hantu keluar kertas untuk AB ya guys. Dan daya ke atas untuk CD hanya perlu putarkan saja mengikut arah arus. So jari hantu tadi mestilah masuk ke dalam kertas, maka daya ke bawah. Oke, so dia akan putar mengikut arah jam, mengikut arah jam. Oke, sebegitulah konsepnya. Saya harap Anda boleh paham konsep motor bagi arus terus. Dia menggunakan daya saling tindak antara konduktor dan juga medan magnet. So ini faktor-faktor yang mempengaruhi kelajuan putaran motor. Of course, yang pertama menggunakan arus yang lebih besar agar kelajuan motor elektrik tinggilah. Okay. Arus besar, daya juga tinggi. Seperti yang kita bincang tadi, dayanya tinggi maka putaran pun tinggi. Kemudian menggunakan magnet yang lebih kuat agar medan magnetnya lebih padat lah, dan daya juga tinggi. Of course lah dia menghasilkan putaran yang tinggi. Meningkatkan bilangan kegelung dawai. So, apabila bilangan gelung dawai meningkat, kelajuan putaran juga tinggi. Kalau kamu buka ataupun kamu lihat di dalam motor arus terus ataupun motor arus ulang alik pun boleh juga. Di dalam itu ada banyak dawai yang dililitkan, yaitu untuk menghasilkan putaran yang tinggi lah, dan meningkatkan diameter dawai gelung seperti yang kita bincangkan tadi lah. Apabila diameter dawai tinggi, maka rintangan kurang dan arus. Dia berbalik kepada poin yang pertama, yaitu arus yang lebih besar. Oke. So let's go to the exercise. Saya mau kamu coba jawab yang ini. Okay. Very simple saja. First, tandakan dan labelkan arah medan magnet. Oke. Kemudian tanda dan labelkan arah aliran arus, dan tanda dan labelkan arah daya menggunakan petua tangan kiri, Fleming. Tangan kiri ya, jangan tangan kanan. Tangan kanan habis Fleming. Oke, so saya bagi masa dengan kamu 5 menit lah, ataupun lebih kurang daripada itu. Kemudian kamu hanya perlu sebutkan dia kemana. Contoh untuk soalan E tadi, medan magnet kiri kah, ke kanan kah, bawah kah, atas kah, ataupun ke dalam kertas atau keluar kertas. Itu saja. Begitu juga dengan arus dan daya. So itu saja untuk kelas kita ataupun penerangan pada pagi ini. Diharapkan
semua murid-murid ataupun Anda semua pahamlah yang berkenaan dengan konsep daya saling tindak antara konduktor dan juga medan magnet. Oke, so itu saja daripada saya. Terima kasih karena menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.